jahte tam ai, grang ai, manawn masham ai, ngu ndai gaw, dai ni anhte kadai kaw mung rawng ai. Koi yen n lu ai, sharin la n ra sha, kraw kaw na kunghpan taw nga chyalu re. Ndai gaw hten bya hkrum na a maka kumla sakse ni rai nga. Karai Kasang a chyeju nhtoi jan nnan hta, anau ni bai du dep sai. Karai Kasang shadu shadep la ai chyeju nan rai nga ai law. Dai hpawt kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hte sak hkrung lam hpe jawm gaw gap na, wenyi nshaw nshat, wenyi shahpa, jawm hkam la na matu, Galati ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5, daw kaji 25 26 hta rawng ai chyum ga hte anhte n-gun atsam bai la ga, dai chyum ga hpe hti na re. Anhte dai wenyi hte hkrung nga ga yang gaw, dai wenyi hte mung hkawm nga ga. Anhte kaman lila grang nga nna, shada da jahte tam ai hte, shada da manawn masham ai hkum rai nga ga. Dai ni, kamsham ai Hkristan hpung masha ni mahkra, tengman lam a chye chyang ai kaw du na hpe Karai Kasang ra ai. Dai ni anhte shinggyim masha gaw, myi hte mu lu ai hkumhkrang hte, myi hte n mu lu ai hkumhkrang lahkawng hpe kapyawn tawn da ai masha re. Ndai lahkawng kaw na, myi hte mu lu ai hkumhkrang, hpraw ai, chyang ai, mut ai, htoi ai, tsawm ai, n tsawm ai, ngu ai ndai hkumhkrang gaw, mu lu ai hkumhkrang rai nna, aten n lata, aten n tam, hten mat wa chye ai hkumhkrang re, ngu ai gaw anhte yawng chye chyalu re. Wenyi hkum, ndai gaw myi hte n mu lu ai. Rai timung, galoi mung agrin nga ai hkumhkrang rai nna, Karai Kasang e bang da ya ai hkumhkrang re. Ndai gaw, shinggyim masha a n mu lu hkumhkrang. Ndai hkumhkrang lahkawng kaw na grin ai gaw, wenyi rai nga ai. Dai wenyi ngu ai gaw, maga mi hku tsun nga yang, Karai Kasang hte bung ai hkumhkrang re. Lani mi na ten hta Karai Kasang hpang de bai wa ra hkumhkrang re. Hpaji Ningli laika, daw kaba 12, kaji 7 hta tsun ai. Ga nhpu gaw ga de, wenyi gaw wenyi jaw ya Karai Kasang hpang de, garai n wa wa gaw, na a hpan wa ningsang hpe dum nga u, ngu na tsun ai. Dai ni, anhte mungkan shinggyim masha yawng gaw, Adam Ewa prat kaw nna, wenyi hta si taw ai ni anhte tai mat saga ai. Hpa majaw, ahkrung nga ai Karai Kasang hte myit matut taw nga ai, Karai Kasang a ga hpe madat taw nga ai sak hkrung lam kaw na, hten run hten bya, jeyang hkrum na rai nga ai, nat Satan lapu a ga hpe madat ai shani kaw na, hten bya ai matu mara anhte tai mat sai. Dai majaw, shinggyim masha gaw wenyi hta si taw nga ai ni anhte tai sai. Ning rai si taw nga ai shinggyim masha ni hpe bai jahkrung la na matu, ahkrung nga ai Karai Kasang hte matut mahkai lu ai ni bai tai na matu, Karai Kasang shi hkum nan dinghta hkumhkrang dagraw hkam la nna du sa wa ai. Dai Madu gaw Yesu Hkristu rai nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 15, daw kaji 45 hta tsun da ai. Hpang na Adam ngu ai Yesu gaw masha hpe asak jahkrung ai wenyi re. Dai ni anhte hpe wenyi hta hkrung ai masha bai shatai la ai gaw Yesu Hkristu re. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni gaw wenyi hta hkrung ai ni re. Myit sha anhte hti ai, Galati daw kaba 5 kaji 24 kaw tsun ai, anhte wenyi hte hkrung nga ga yang gaw, wenyi hta e hkrung taw nga ai ni anhte rai saga yang gaw, wenyi hte mung hkawm nga ga, wenyi hte mung hkawm nga ga. Karai Kasang a myit ra ai mungga matsun hte maren, anhte hkawm nga ga, hkrung nga ga. Ndai gaw Karai Kasang a myit ra ai lam, tengman lam a chye chyang ai kaw kunghpan mat wa ai lam rai nga ai. Dai hpawt anhte jawm yu ai, Galati daw kaba 5, daw kaji 26 kaw anhte yu shaloi, anhte sadi koi gam kau ra ai, jahkring kau ra ai, dinghta hkum shan myit nga ai. Dai hpe anhte jahkring kau dat ai shaloi, dai hpe sharang kau dat ai rai jang, anhte gaw tengman lam a chye chyang ai lam hta atsang ninggam langai mi tsut rai, bai galu kaba wa lam re. Dai anhte sadi koi gam kau ra, sharang kau ra, jahkring kau ra lam gaw, ndai wa tsun ai, kaman lila grang nga ai, kaman lila lachyum n pru ai lam hta grang ai, rai dum ai, gumrawng gumtawng ai. Bai nna, shada da jahte tam ai, matut na shada da manawn masham ai, ning re ai hkum rai nga ga, dai ni hpe sadi koi gam kau ga. Ndai gaw, hkum shan myit hpe shagawm kau nna, wenyi myit, wenyi sak hkrung lam hta anhte a sak hkrung lam hpe bau kaba ai, kunghpan wa ai sak hkrung lam, anhte hta kunghpan wa ra lam law law kaw na ndai mung, dai ni anhte myit dum ra ai, anhte sak hkrung lam hta gaw gap la ra ai lam re. Ndai jahte tam ai, grang ai, manawn masham ai, ngu ai ndai gaw, dai ni anhte kadai kaw mung rawng ai, koi yen n lu ai, sharin la n ra sha, kraw kaw na kunghpan taw nga chyalu re. Ndai gaw hten bya hkrum na a maka kumla sakse ni rai nga. Ndai hpe n galaw nga u ga, jahkring kau u ga, dai hku jahkring kau dat ai lam gaw, tengman ai lam a chye chyang ai kaw du wa ai lam, kunghpan wa ai lam rai nna, dai hpawt anhte jawm hti ai, anhte dai Wenyi hte hkrung nga ga yang gaw, dai Wenyi hte mung hkawm nga ga. Dai ni, Wenyi hta e Hkristu a marang e jahkrung da hkrum sai ni anhte rai nga ga ai majaw, dai Wenyi a matsun hte maren asak hkrung ai ni tai nga ga, ngu ai mungga matsun nga ai hte maren, Wenyi a matsun hte maren sak hkrung hkawm sa let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai ni, tengman lam a chye chyang ai kaw du hkra, kunghpan mat wa ai dinghku masha ni tai ga, ngu Karai Kasang a mungga hte ndai hte mi n-gun atsam woi la ai law, yawng hpe Karai Kasang chyeju jaw ya u ga.